Nan dam cio hna maw? Kan a ngai hna. Atu tan ah kan a tong ṭhan kho hna. Kan hnu thla chung i February thla chung i kan Laipa Kawl paw hna nih thingtan nih an tuk i sizung a phanmi kong he pehtlaih in Lairam i a ummi Lairam ka daw ko ee, miphun ka daw ko ee tiah aa timi hna upa paw an ka ka khat hna an ong lomi kha kan rak hmuh khawh. Cu kong he pehtlaih in kan kan van hlathlai tikah kan Lai miphun a simi kan Laipa sinin palhnak sualnak pakhat hmanh um loin anmah Kawl pawl hna kha a kik tuk caah meiphu kha ningcang loin an kau i mei fakpi an alhter caah bawmh ding ah a va kal hnawhmi kha Kawl pawl nih cun an rak an la an rak relh lehrul i thingtan nih fak taktak i an tuk i sizung tiang a rak phan. Nihin ni ah kan ram cia a simi, kan vawlei cia a simi chungah khai thingtan nih a tukmi Kawl miphun hna pawl hna kha Kalaymyo lei le Rawn lei a rak kaimi an si i nu le pa bia ngei lomi, hmunhma a ngei ti lomi pawl peng le tlang khua chungah aho nih hmanh an celh lomi minung an umnak ding um lo caah Halkha chungah an rak ra i khati bantuk i inn hlan chawn nih an um tikah mah i inn hlan inn a hlanmi pawl hna kha Halkha khuathar kanmah Laimi pawl hna i inn a si. Mah pawl hna kha kan zoh tikah mah ka Hakha khuathar pawl hna zong kha chim ka duhmi pakhat cu mah inn an i hlangtu hna Kawl minung pawl hna kha zei bantuk minung dah si timi kha ṭha tein rak hlathlai u law timi kha hika hmun i ca kan duh hna. A pahnihnak ah khai Kawl pawl hna kha naingandaw katya naingandaw sayuat sadan a ngei lomi hmapung a ngei lomi minung an si. Ni ni khat Kawl timi thinlung le Kawl le saram timi lungput hi cu ai lo caah a herh ahcun ni ni khat ahcun a kan that khomi minung mi hrawkhrol miphun an si. Cu ve bantuk in cu kong he pehtlaih in nihin ni ah Halkha khuathal pawl hna nih Kawl miphun pawl zaangfak nan va ti lai maw a zei maw maw cucu ka thei lo. Inn nan van hlan tikah khai inn nan van hlanmi chungah khan sayua satan a ngei lomi hmapung te a ngei lomi Kawl anmah Kawl miphun lila nih hmanh ah a ti hmanh a piu lomi minung pawl an si ti kha hika hmun i zapi zarang theih in chim ka van duhmi si. A ruang cu ka van hlathlai hnu ah ka van theih ka van theih fiang hnu ah ka van chimmi si. Cu kong he pehtlai kha kan Laipa tumbo i an tukmi thingtan nih an tukmi mah kan Laipa te kha a fang lalak in an tuk i tazacuai ding ah an na tim tikah Halkha sizung i an va phan i Hakha sizung in sakhan ah palik sakhan ah an va kal tikah Nyo Wun Hlaing timi sakhan hmu Halkha i Nyo Wun Hlaing timi sakhan hmu takho demiah mu mah pa nih cun ka dua le hna cu khu ba nya tiah hetchet tiah anmah Kawl lei kam i a dial kam i mah pawl hna hi cu taza cawi lai ucin nan taza nan cawi zongah nanmah lila tu nan sung lai timi bia ṭhalo le bia chiahru in a rak ti hna. Cu tikah kan Laimi pawl hna zong nih cun kaa khat ma holh ngam loin an dai ṭhan. Cu kong he pehtlai in dawtmi Halkha khualai chung i ummi tlangva nu le pa u le nau hna. Kachin ram Myitkyina chungah khin anmah Kachin miphun hna kha Kawl pawl nih voikhat voihnih an vok suah ahcun mah i Kawl pawl an inn le an lo vialte kha an khua chung i ummi Kachin tlangva pawl nih an tlangh hnawh ciammam i kaa khat hmanh an holh ngam lo. Kachin ram ah Kawl pawl cu an va phan ahcun uikin bak i an i king ko. Mizoram zongah si zongah Yakhain ram si zongah Kawl pawl hi kaa khat te hmanh an holh ngam lo. Cucaah Halkha a zeihmanh ti lo piin kan naupa pakhat anmah Kawl pawl lila nih thingtan nih an tukmi Hakha khualai chungin kutumpi he ai chawk lengmangmi. kan Lai tlangva pawl hna kha kha bantuk tawhoi hna pe nan zuang ding si cu timi kha ca kan duh hna. Cucaah kan ram si, kan vawlei si, Chinram cu kan miphun si, Hakha ram le Hakha vawlei cu Hakha miphun le Lai miphun ta si. Cucaah nihin ni ah Kawl miphun hna le Kawl, Kawl pawl hna nih hin kan Chinram le kan Lairam chungah lu le mi hrokhrol dirhmun an tlang hnga lo dingmi caah kan i ven hau. Kan pawngkam zong kan zohkhenh hau. Pakhat le pakhat kan i bawmh hau. Lai miphun hna kan lung ai rual dingmi hi a biapi ngai timi kha nan zate cungah cah kan duh hna. Nihin ni ah Halkha chung i Yaya ka upa te paw, khuabawi te paw hna, Pu Zo Bawi te paw, Pu Lian Lawi te paw hna nih hi tiang zong ah hin ram kan daw i miphun kan daw ahcun ṭuanvo kan lak ding a si. A si ko natein Pu Lian Lawi, Pu Lawi, Pu Zo Bawi te paw hna cu kanmah kan paw a khim paohpaoh ahcun a za cang timi lungput he tuni ah a hmai an fong cuahmahmi hi kan rak hmuh khawh ko lai. Cucaah Halkha i Thantlang si zongah khoika hmun paohpaoh i Laimi vialte hna kan lung a rual caan a phan cang i kan mit hi a van cang hi a vanh caan hi a phan cang timi kha nan zate cungah cah kan duh hna. Nan cungah kaa lawm. Cun a pahnihnak ah America ram i ummi Indianapolis ah Laidawr a ummi kong he pehtlaih in a tawite chim ka duhmi a ra um. Indianapolis i Laidawr a tuahmi pawl hna nih hin anmah an rawl kha a man zeizat si timi an ṭial lo pinah meheh sa kha meheh sa kha caw sa si tiah an hlen hna. Meheh sa le caw sa bak i an caw i ṭhalo lak te an zuar. Kha an zuar tikah mipi zong nih an ei tikah caw sa a ei lomi, caw sa he aa keih lomi minung nih kha meh kha an rak ei tikah tampi harsatnak an tong timi kha chim ka duhmi a rak si. Cu kong he pehtlaih in nihin ni ah Indianapolis i a ummi Lai miphun vialte sipuai a tuahmi mi rumrum phaisa tawl le che a neimi mah zawn lawngte i ruah i sipuai i tuah timi si loin kap hnih lei in ruahthiam ngaingai kha a hau timi kha chim ka duhmi cu a rak si. Kha Laidawr i meheh sa le caw sa caw bakin rawl a zuarmi Laidawl hna kha nihin ni ah Lai miphun hna nih zeitik hmanh ah nan ei lo dingmi kha hika hmun i cah kan duh hna. Cu lawng man si loin a rak ei atu ah zawnnak a chung marui a ngei ciami minung pawl zong nih khan nihin ni ah thil dik lomi paohpaoh mah zawn rawn lawng i ai ruah i thil dik lo paohpaoh hi cu Lai miphun hna nih kan doh ciammam dingmi hi a biapi ngaimi a rak si. Nangmah zong na paw khim a khim ve bantukin na pawngkam i um in na unau zong kha an paw khim ve seh timi lungput Khrih nun hi kan ngeih hnga dingmi a biapi ngai. Nan cungah kaa lawm. Hi kong he pehtlaih in nan duh paoh in rak ka pam u law keimah ca zeihmah poina um lo. Mu keimah ca zeihmah poina um lo. Cucaah Indianapolis i rawldawr a tuahmi Lai miphun vialte hna, mirum pawl hna, cawsa le meheh sa in nan caw i nan zuarmi mi kip kum fatin te nan hlenmi minung pawl nih khan nihin ni ah ka sinah an van report tikah a rauhhlan zongah ningcang lo i dawr nan tuah caah America acozah si zon ah a ṭha tein hi kong he pehtlaih in chim i a Jeju dingmi phun a Jeju dingmi kha atu ah a rak si cang. Cucaah nihin ni ah ka fim ko ai ti ve mi ca thiammi mirang holh zong ah duhtawk i a chim khomi minung pawl hna mah zawn ruah lo tein kam hnih tein hmunkhat tein i ruahthiam dingmi hi a biapi ngai timi hi ca kan duh fawn hna. Nan cungah kaa lawm. Mu hi kong ah zeihmanh thinhang ding um lo. Kan sual kan palh ahcun keimah zong rak ka vei lo ko u, rak ka cawnpiak ko u. Mu kan sual kan palhnak kan dinfel lonak kong he pehtlaih in kan chim rel sualmi cungah a vei lo cohlang ding si ko, i lawm tuk ding si ko. Nan cungah kaa lawm.